ma tahan teile soovida siiralt lihtsalt palju õnne , olla õnnelik koos linnavalitsuse volikoguga , et me oleme saanud olla toetamas seda ilusat ja väärikat projekti ja tänada kõiki , kes sellele kaasa aitasid . aitäh teile ! ja me loodame ka , et tulevikus siis jaamaomanik leiab ka teisele jaama poolele rentniku ja et saab ka teine pool jaama valmis ja tekib siia ka muid funktsioone sisse , et elu oleks jaamas . ja tartlastelt ma palun seda , et te siis hoiaksite seda jaama . ütleme ka seda , et kuigi see projekt oma suuruselt ei ole ju mingi mastaapne asi , aga siiski Tartu linna jaoks ta on sellise märgilise tähendusega . me teame ju , et kui tuli raudtee Tartusse koos siis ka Vaksalihoonega , et siis Tartu linn hakkas pärast seda kiiresti arenema . ma loodan , et ka praegust , kui nad on nüüd taaskord üle hulga aja korda tehtud , on see selline märk , et kõik läheb jälle igatpidi paremaks . interjöör on nii kena , siis kindlasti oleks mõistlik siin eksponeerida kunsti . Ei välista üldse , et siinsamas võib olla mõnus anda ka teatud intiimseid kontserte või mida iganes , nii et ma arvan , et sellel hoonel saab olema rohkem funktsioone kui ainult reisile saatmise ja vastuvõtmise funktsioon .